الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith nimero 104. عن أنس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadith raporte par Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu, ki raporte ki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir: يتبع الميت ثلاث، أهله وماله وعمله. Enn mayit, mayit se enn dimoun ki finn mor. Kan enn dimoun inn mor, nou amenn li ziska pou fer dafn dan so kabar. Donk, ena trwa kiksoz ki swiv enn mayit. أهله, so fami, li kapav so fami direkteman, ouswa li kapav tou bann dimoun ki pros avek li. وماله, so dibien, وعمله, e so bann aksion, so bann amal. Savedir bann bon kiksoz, ouswa bann move kiksoz ki li finn fer lor later. Sa trwa kiksoz la swiv li kan li ale. فيرجع اثنان ويبقى واحد. Me selman de ladan retourne. Enn sel ladan ki res avek li. يرجع أهله وماله, so fami, so bann pros, ek so mal, ek so larzan, so dibien, retourne. Sa loto ki'nn amenn li laba la, loto la pou retourne li. Sa bann fami ki'nn amenn li laba la, zot tou pou retourne. ويبقى عمله. E so bann amal, so bann aksion pou reste. Sa hadith la, li trouv dan sapit Al-Mujahada. Al-Mujahada, se lalit pou fer bann aksion. Lalit, enn zefor pou nou konstrir nou axirat. Me avan ariv axirat, ena enn letap ki apel barzakh. Alor, avan ki dimoun ti ne, nou ti dan alamul arwah, le monde des âmes, kot ti ena bann rouh. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala, sakenn so ler, finn pran rouh la, finn met li dan lekor, finn avoy li lor dunya. Donk la, nou dan dunya. Depi nou pran nesans, ziska ki dimoun la, li, seki nou dir fer intiqal. Ziska ki dimoun la mor. Kifer nou dir intiqal? Bien souvan nou dir entel finn intiqal, ouswa finn fer intiqal, ki ve dir sa? Intiqal, li sorti dan lemo intaqala. Intaqala ve dir fer tranzision. Sorti enn plas pou al enn lot plas, sorti enn leta pou al enn lot leta. Alor, al-intiqal, se tranzision. Isi, tranzision ant sa lavi dunya la a enn lot lemond. Sa lemond dunya la a enn lot lemond. Li pas dan enn lot lemond. Alor, sa lot lemond la apel sa barzakh. E barzakh pou kontigne ziska ki anz pou soufle tronpet, lerla tou bann dimoun ki dan kabar, zot pou leve depi dan zot kabar, zot pou ale, zot pou zwenn dan enn plas, Yawmul Qiyama. Donk sa letap ki apel barzakh la, normalman nou pas li dan kabr, dan kabar. Alor, dan sa kabar la, sa kabar la, li kapav pran diferan form. Nou, nou konn li, se enn rektang ki nou fouye dan later. Ouswa li enn kabar, kouma nou kone, ouswa li enn kavo, enn lahd, kouma ete dan sertin pei, me se enn plas anba later. Anfet, li plis ki sa. Se pa zis enn plas anba later, nou, dan nou konpreansion dunya, nou trouv li koumsa, me li ena enn lot dimansion spiritiel, sa. Alor, ena boukou kiksoz ki pase ladan. Enn bon dimoun, par exanp, sa kabar la, li elarzi, bien, bien larz li vini. Li pa zis sa 6 pie ki nou fouye la, li vinn bien larz. E pou enn dimoun ki merit pinision, sa kabar la, li sere ziska so kot rant ansam. Kan sa dimoun la, so pros inn met li dan kabar anba, ki arive? So pros retourne, so dibien retourne. E hadis mansione ki kan zot pe retourne, sa dimoun la, li tann zot pa, bann savat, bann soulie ki pe ale, li tann zot pe ale. Lerla, kouma zot ale, ena de anz ki vini. Sa de anz la, zot nwar, zot lizie ble, kouma inn dekrir dan hadis. Munkir avek Nakir. Zot, zot vinn poz kestion. Zot poz kestion, "Man rabbuka?" Kisannla to Rab? "Ma dinuka?" Ki to din? E "Ma taqulu fi hadha ar-rajul?" Ki to dir konsernan sa dimoun la? E pou montre li Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li pou trouv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam devan li. E ena lot riwayat mansione ki sa kestion lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam la, li pou poz li premie, lerla pou poz li sa de lezot kestion la. Ena enn lot riwayat ki mansionn sa. Donk, man rabbuka vedir kisannla to Rab. Ma dinuka, ki to din. E ki to dir lor sa dimoun la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou prezant devan li. E lerla, enn dimoun ki ena iman, li pou kapav reponn. Mem si li pa konn ditou arab, lor later li pa konn arab ditou, me sa kestion la pou poz an arab, e li pou konn arab lerla, li pou kapav reponn. Sa dimansion la, se enn lot dimansion sa, hein. Fode pa nou konpran li avek nou konpreansion dunya, nou pou koumans poz bann kestion, me kouma sa, kouma sa, se ilmul ghaib sa, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn amene, Allah finn fer nou kone atraver li, sallallahu alayhi wa sallam, e nou bizin krwar ladan. Donk, iman, kouma nou deza explike, bien souvan, li vinn lor bann kiksoz ki pa rant dan lozik, me selman nou bizin krwar ladan, parski nou pa konpran. Pou poz li sa trwa kestion la, e enn dimoun ki mousalman, ki ena iman, li pou reponn, par exanp, li pou dir, Rabbi Allah, mo Rab se Allah, mo din se al-Islam, e ki to dir lor sa dimoun la, li pou dir, Ashhadu annahu Abdullahi wa Rasuluh, mo temwagne ki li se Allah so serviter e Allah so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam. Alor, lerla sa dimoun la ki pou arive, bann riwayat mansione ki pou ouver enn, kouma dir, enn lafnet pou montre li enn plas dan Jahannam. Pou dir li, get sa laba, to plas sa. Lerla pou ferm sa, pou ouver enn lot plas, pou montre li enn plas dan Jannat. Pou dir li, sa laba ki to plas. Savedir, dan sa plas dan Jahannam la, inn fini sanze aster. To pa pou al laba. To pou al dan sa plas dan Jannat la. Pou montre li ki, si zame li ti fer, kot li ti pou ale dan Jahannam. Lerla montre li so plas dan Jannat, e li pou gagn sa bienfe, sa freser, sa parfin dan Jannat la. Lerla so kabar mem pou vinn enn bout dan Jannat, rawdatan min riyadil jannah. Enn zardin parmi bann zardin Jannat. Akoz sa, kan nou fer dwa pou bann dimoun ki intikal, nou fer sa dwa la. E aster la, enn dimoun ki enn mounafik ouswa enn kafir, li, li pa pou kapav reponn sa kestion la, sa trwa kestion la, parski li pa finn viv sa lor later. Se pa trwa kestion ki nou aprann par ker, nou al reponn laba. Ena enn zafer ki apel talqin. Enn pratik ki apel talqin, ki enn dimoun pie, li dibout lor kabar la, li dir li, "O intel, fis de intel, ouswa fiy de intel, rapel bien seki to ti pe dir lor dunya, ki mo Rab se Allah, mo din se Islam." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou sa, ena plizier bann riwayat ki montre nou enn sira, enn fason kot nou lir li. E lerla, kouma dir, sa dimoun la, li tande, li rapel sa. Alor, sa dimoun ki kafir la, li, li pena nanye ki li'nn pran li, li pa rekonet sa bann zafer la. Li pa pou kapav reponn kan pou montre li Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pou dir, "Ha, ha", savedir, seki mete dan hadis, li pou begeye enn tipe, li pa pe kone ki pou dir, li pou dir, "Mo pa kone, mo dir lor li seki bann dimoun ti pe dir." Donk, li'nn fail so lexame. Ki Allah protez nou. E lerla pou ouver enn plas dan Jannat pou montre li, sa plas la, to plas dan Jannat sa. Me selman sa dimoun la, li pa merit sa. Donk, pou ouver enn lot plas dan Jahannam, lerla pou montre li sa plas la, pou dir li, "Ala to plas ki ete." Donk, lerla li pou gagn sa bann pinision, sa bann move kiksoz ki sorti dan Jahannam la, e lerla so kabar mem pou vinn enn plas bien difisil pou li, li pou gagn seki apel azab, azabul qabr. Alor, seki nou konpran ladan, kan nou prepar nou axirat, nou prepar nou kabar osi, atraver bann amal. Nou fie lor Allah so rahmat, kouma nou trouve dan hadis avan, e nou dimann Allah ki li donn nou tawfik fer enn bann amal, azir enn fason lor dunya ki nou pa pou gagn difikilte dan nou kabar. Nou trouve ena bann gran pese ki dimoun fer, li gagn difikilte dan kabar. Par exanp, li pa fer namaz, li neglizan dan din, ouswa li angaz li dan bann pese. Ena bann ti pti pese osi ki dimoun fer, gagn difikilte dan kabar. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe pas kot de kabar, li dir, sa de dimoun la pe gagn pinision sa. Pa akoz zot fer gran gran zafer, me akoz bann zafer sinp. Enn la ladan ti pe fer ribat, lot la ladan li pa ti pe pran prekosion avek lirinn. Donk, li res dan sa inpirte la, akoz sa li gagn difikilte dan kabar. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn pran enn brans ki ver, inn kas li an de, inn pik enn lor enn, enn lor lot la la, li dir ki zot pou kontign gagn enn tipe repi osi lontan ki sa brans la li res ver. Donk, sa se azab qabr. Ena boukou bann riwayat ankor ki mansionn boukou bann lezot kiksoz ki arive dan kabar. Donk, nou konpran ki ena azabul qabr, pinision dan kabar, e naimul qabr, bann bienfe ki ena dan kabar. Donk, kabar la, sa premie letap la, si nou pas li, nou kone dan axirat nou pou korek. E sa letap la, si enn dimoun pa'nn pas li, lerla li kone li pou gagn difikilte dan axirat. E ena enn lot zafer ankor, donk, parlan de bann amal, nou bizin, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Badiru bil a'mal", degaze fer bann bon aksion bien. Donk, nou pa tarde, nou fer bann bon aksion, kan ena bon travay pou fer, pa tarde, e fer li bien, miltipliye bann bon travay, fer dwa toulezour ki Allah, li protez nou depi azab kabr, e li protez nou depi difikilte azab dan Yawmul Qiyamah, li protez nou depi azab Jahannam. E enn mousalman ki intelizan, li osi fer enn fason ki so bann amal, sa mujahada ki li fer la, li fer li enn fason kot sa kontigne apre. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Idha mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min thalath." Kan zanfan Adam, kan insan li mor, tou so bann aksion koupe, li pa pou kapav fer nanye aster. Exsepte trwa. Trwa kiksoz ki kontigne. Premie, sadaqatun jariya, enn sadaqa jariya ki li'nn fer. Sadaqa jariya, jari vedir seki kontigne ale. Donk, sadaqa jariya, se enn sadaqa ki'nn fer, me so rekonpans pe kontigne. Li'nn fer li enn fwa, me so rekonpans pe kontigne. Savedir li'nn donn enn travay, li'nn fer enn bon travay, ouswa li'nn partisip dan enn bon travay, ouswa li'nn donn enn kiksoz, li'nn fer zefor, mujahada dan enn kiksoz, kot Allah pe kontign donn li rekonpans pou sa. Par exanp, li'nn konstrir enn masjid, osi lontan ki bann dimoun pe fer namaz dan sa masjid la, li pe gagne. Li'nn fouy enn pwi kot dimoun ena lasesres, e osi lontan ki dimoun bwar delo ladan, li pe kontign gagne. Donk, enn mousalman intelizan, li pans dan sa direksion la osi, ki travay mo kapav fer, ki mem kan mo pa'nn la, mo'nn mor, sa sawab la, mo pe kontign gagn li. Donk, sa se premie, sadaqatun jariya. Ou deziem, ilmun yuntafa'u bihi. Enn konesans ki dimoun pe benefisie avek sa. Li finn montre dimoun kiksoz. E dimoun pe kontign benefisie avek sa. Li'nn montre sa enn dimoun, dimoun inn montre sa lot dimoun, dimoun inn montre sa lot dimoun, osi lontan ki dimoun pe benefisie avek sa. Par exanp, li'nn montre dimoun din, li'nn montre dimoun fer kiksoz, e osi lontan ki dimoun pe fer sa lobeisans la, so bann neki, so bann hasanat pe kontign ogmante, e nou tou kapav fer sa. Nou ena nou responsabilite, nou lakaz, nou bann zanfan, nou madam, nou fami, mem nou bann koleg dan travay, mem ninport kisannla otour nou. Enn bon parol, enn bon konsey ki nou donn enn dimoun. Enn dimoun pe fer enn move travay, nou explik li enn zafer ki li pa ti kone. Sa dimoun la sanze atraver sa, boukou bann bienfe vini ansenn, e tousala nou gagn so bann rekonpans. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ad-dallu ala al-khayri kafa'ilihi." Selwi ki fer enn dimoun fer enn bon travay, li parey koumadir limem li'nn fer bon travay la. Donk, ansegn bann dimoun fer bon travay, repann lebien partou. Sirtou, sirtou lakaz avek nou bann zanfan, nou madam. Ansegn zot fer bon kiksoz, koumsa, zot pou al ansegn lezot dimoun, zot pou fer bon travay la, zot pou al ansegn lezot dimoun, e sa pou kontigne. Li vinn osi kote materyel, enn dimoun dan problem, li pena travay, mo'nn ansegn li enn metie, sa inn permet li dekale. Donk, osi lontan ki li kontign sa metie la, mo pe gagn sawab. Donk, enn ilm, enn konesans benefik ki mo'nn partaz avek enn dimoun. Trwaziem zafer, aw waladun salihun yad'u lahu. Enn bon zanfan ki li'nn kite, ki pe fer dwa pou li. E la, sa dimoun la kontign gagn sawab. Alor, kan enn dimoun inn intikal, dimoun ki vivan kontign fer dwa pou li, li kontign gagne. E lerla, nou gagn enn kiksoz ki apel isal as-sawab. Savedir fer parvenir bann sawab. Enn dimoun, li fer enn bon aksion e li fer dwa avek Allah ki, "Ya Allah, mo papa, mo mama, mo tel dimoun, tel dimoun, avoy sa sawab la pou li." Par exanp, enn dimoun, li al fer enn hajj pou enn dimoun ki pa'nn resi fer hajj, dimoun la inn intikal, ouswa li al fer enn oumra, ouswa li fer bann sadaqa, li transmet sa, li dir, "Allah, avoy sa sawab la pou sa tel, tel dimoun." Ouswa li asize, li fer enn tigit tilawat Quran, sa sawab la, li dir, "Allah, avoy sa pou tel dimoun." E sirtou, sirtou, fer dwa pou dimoun la. Alor, zame nou bliye fer dwa pou bann dimoun ki'nn intikal. Toultan nou pans nou, nou pans bann vivan, zame nou bliye bann intikal, bann pros avek nou, nou bann paran e bann lezot. Mem bann dimoun ki nou pa kone dan nou khandan, nou bizin kontign fer dwa pou zot. Nou fer enn fason ki nou kwit enn kalite zanfan, ki zot kapav fer dwa pou nou. Pa bann dimoun ki dan ghaflat, pa bann dimoun ki bliye, pa bann dimoun ki pa pou kone mem so papa ki kabar ete, so mama ki kabar ete. Ouswa pa bann dimoun ki zot bliye sa lamor la, e rapel lamor se enn zafer extrememan inportan, alor zot pa reysi rapel lamor toulezour. Alor nou bizin fer atansion, nou pa kit sa kalite zanfan la osi. Alor nou fer dwa ek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li donn nou tawfiq fer enn kalite mujahada, fer enn kalite amal ki li benefik pou nou dan kabar ek dan axira. E ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou, protez nou bann pros, nou bann fami, protez tou dimoun kont azab kabar. E ki li fer nou kestion-repons vinn fasil, e ki li donn nou naimul qabr, e ki dan axirat li fer nou lev parmi bann salihin, e li donn nou so jannat. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn mansione ki Ramadan, awwaluhu rahma. So premie 10 zour se rahma. Lerla deziem 10 zour se maghfira, trwaziem 10 zour al-itqu minan niran, proteksion depi lanfer. Alor sa premie 10, zordi 10em, nou fer dwa spesial ki Allah subhanahu wa ta'ala avoy so rahmat lor nou. E atraver sa rahmat la, li fer nou fer mujahada, atraver sa rahmat la, li tir nou, li protez nou ek nou bann pros depi azab kabar, e atraver sa rahmat la, li fer nou rant dan jannat. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.